Hey, goodemorjes aula. Dit es John Peters hia met goode Nieichkjeiten fa soone waut Kjinja han, waut en de States jebuaren sent, oba wua de Elren nich Papieren han. Trump haft vespält. Trump haft must biejäwen. De Supreme Court haft vondoag, von onjefäa 2 Stunden trigj, eene Entscheidunk jemoakt, 6 to 3, daut Trump wia orrajcht. Wäa en de States jebuaren es, wäa opp stätsche Ieed jebuaren es, daut es een stätscha Citizen. Gaunz kloa. Trump haud daut gaunz bie de Supreme Court jebrocht, daut hee wia jäajen dit, daut de Menschen missbrucken dit, dit wia dan jemeent fa de Sklowen. Oba de Supreme Court sajcht, Trump es orrajcht. Soo wäa en de States jebuaren es, es een stätscha Citizen. Dit woat väle Menschen Troost brinjen, waut aul Joaren jeluat han, daut äare stätsche Kjinja sullen veleicht enräakjent woaren. Ooda Menschen waut en de States komen, han hia een Kjint, un daut blift een stätscha Citizen. Supreme Court sajcht, wan Congress daut changen well, dan saul Congress een freschet Jesaz moaken doaräwa. Oba daut wudd meist onmäajlich sennen, wiels daut wudd eene groote Mieeheit brucken. Twee Dredel von Congress wudd daut motten doonen. Soo, 6 to 3, dee waut fa Trump wieren, dee dree, waut vespält han, Alito, Thomas un Gorsuch. Un soo Roberts un Barrett un Kavanaugh han met de dree liberal Judges jewält, 6 to 3, daut Trump es orrajcht. Soo, stätsche Citizen fa stätsche Kjinja, daut blift, soogoa wan de Elren hia nich tus sent. Räd daut wellich wieda. Dit woat goode Nieichkjeiten sennen fa väle Menschen. Gott sie Säajen.